ründamasrollis Raimond Eino. Kõlab siit avavile. Paremal äärel alustab siis täna Vaprusel Kevin Kauber, vasakul Enrico Veensalu 0. Ehk siis Vaprus on siit juba täna punkte saanud. Nüüd Senderdus tuleb tagumiste tsooni. Seal tuleb löök väravas suunas ka. Ja tuleb nüüd Senderdus. Ja Pedro jätab seal Jakovlevile. Jakovlev Kalju vastu ka raiskas. Siit tuleb nüüd Ainsalu ja ei saa. Ei saa ta sealt praegu seda Vapruse pinki. Et seal kaks meest võib kohe öelda. On täiesti vigased. Ja vaatame siit. Jakovlev tuleb veel teravalt ja läheb küljevõrku. Ja tuleb see Senderdus nüüd jälle sinna viiekasti joone peale. Peets on seal. Oi, kuidas ikka on lahti ja nüüd jätab lõõmata praegu seal. Nendega peab väga valvas olema. Tuleb Senderdus esimeste tsooni. Seal on Vaprusmehed heal. Nüüd Sild läheb ajalugu tegema ja proovib. Aga ära lase põrkesse, et ta enne vastu. Aga miks sa ei lase põrkesse? Kõik ütlevad, ära lase põrkesse. Aga miks ei tohi lasta põrkesse? Ja tuleb sealt veel ja Ainsalu. Nurga lööki teal, kui kaks ikkagi meesterahvast natukene koha pärast võitlevad. Ja tuleb peal löök ja jookseb ja siis vabalt kasti läheb. Nii, Markus Miiter seda puhku Heitori lähemal, aga Heitor lööb sellest hoolimata. Lööb sellest hoolimata. Markus Miiter oli seal küljes küll nii palju. Kuklasse siin küll tundub midagi ei käi. Ja mingisugust käega mängu kuskil ka nagu. Siiski. Võetaksegi värava. Ja Heitor sööt. Esialgu ei jõua õige meheni, aga siis Roosnup saab selle kätte. Jätkab sealt veel turrile madal Senderdus. Ikka on see lahti. Roosnup proovib veel ja nüüd, aga ei lähe. Erinevat värvi putsad. Võttal on jah erinevat värvi putsad jalas, et ma ei tea, et... Opa! Ei, kuidas siin on praegu? Võit nõmme. No, pagan. Kõlab loogiliselt, et oleks. Jakovlev madalalt veel pallkasti. Ikka on see asi lahti seal ja lendab pall üle värava. Täpselt nii. Mitte, et see, noh, rääkimata sellest, et seda mängu on veel meil siin pool tundi mängida. Olenemata sellest võib siin veel... Oppa, punane kaart! Punane kaart tuleb Heitorile! 67. minutil saab Heitor punase kaardi. Ja mis nüüd siis juhtus? Ja Felipe Feliz on samuti soojenduselt tagasi. No kaks tippuründajat platsile, et nii palju pole äragi võtta. Ja tuleb löök nüüd Mollolt. Jätaks see Roosnupule. Vassiljev ise avaneb, kiirelt tuleb see. Ja Vassiljev nüüd kastis vasakuga proovib ja Ott Nõmm peab tõrjuma. Ja jälle on pea. Vassiljev tagumise tsooni. Seal lahti, seal värav liigub paigast ära. Raskustes ja tuleb siit Roosnupu Senderdus ka. Kask on kõige kõrgemal. Nüüd tuli väga hea Senderdus Roosnupult ja olukord jätkub. Nõmm püüab. Kirs võitleb seal, saab palli kontrolli alla ka. Pool minutit on veel minna. Kirs otsib välja, tuleb löök. Aga... Rebitud palli otsima. Kaks täis. Kaks täis ja ai, kui valused nüüd lõpuvilja saab olema. Ott Nõmm paneb tribüünile ja kõik. Pärnu Vaprus FC Levadia 0-0 ja jooksvas tabelis on Levadia ja Flora vahe 5 punkti. Mängida 2 vooru.